Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пыракан Аслӑ экономика канашӗ йӗркеленнӗренпе икӗ ҫул ҫывхарать. Уйӑхсерен правительство ҫуртӗнче влаҫ, бизнес, наука, общество представителӗсем пухӑнса экономикӑна аталантарассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ шухӑшсене сӳтсе яваҫҫӗ. Пуҫарусене ҫул парас, Чӑваш Ене инвестицисем илсе килес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем ESG технологисем ҫинчен калаҫрӗҫ. Раҫҫейре регионсем ESG технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ проектсене пурнӑҫа кӗртессипе тӗллевлӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе вунӑ регионта ку енӗпе аталану программи хатӗрлеме тӑрӑшни сисӗнет. Чӑваш Республики пуринчен малтан пырать. ESG технологисем хута ярассипе темиҫе программа хатӗрлени пире савӑнтарать. Эпир вӗсенче пулӑшма хатӗр, терӗ аталану ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен Альянс тӗп директорӗ Андрей Шаронов. В. Пончо РФ патшалӑхӑн аталану корпорацийӗн тӗп управляющийӗ Ирина Макиева Чӑваш Ене тишкернӗ хыҫҫӑн шывпа, ҫутӑпа, транспортпа ҫыхӑннӑ ӑнӑҫлӑ проектсем пурнӑҫа кӗртме май пуррине, пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех промышленноҫ паркӗсене хута янӑ чухне пӗр процентлӑ ҫӑмӑллӑх кредичӗ илме май пуррине каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти каяшсене тирпейлессипе ӗҫлекен завод тӗлӗшпе те тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхсем кӗртесшӗн. 2023 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ESG технологисене шута илсе Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗн концепцине йышӑнасшӑн, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тепӗр ҫулхи Шупашкарти экономика форумӗпе килӗшӳллӗн ҫирӗп аталану форумне ирттерме палӑртнӑ. Унта шӑпах инвестици проекчӗсен портфелӗпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.